tutan ĉu jen ni vodiev vi dio kaj hodiaŭ mi iras al la kvina dat reveno de Esperanto ĉe meetup ĉi tie en Sidnejo kaj ĉe la renkontiĝo mi fakte prelegos pri mia kanalo kaj ankaŭ ĝenerale pri la filmindustrio do estos interesa renkontiĝo espereble mi vidos kelkajn el miaj spektantoj tie sed mi supozas ke ni vidos do antaŭen. Salutan! Hai, bun dia! Ah, vi nun conas mia nomon, ciu ne? Do, ni nun estas ce la Esperanto domo, kai ni simple attendas venontain ce estantoin. Saluton! Kiel vi? Saluton! Do, yes! Saluton! Saluton! Kiel vi? Saluton! Saluton! Ana! Do, tre baldaŭ mi prelegos pri mia kanalo kaj pri Esperanto televido kaj pri kelkaj aferoj. Kaj nun Dmitri iris suben por alvoki la aliajn partoprenontojn. Eble vi povas diri kelkaj vortoj pri la via sperto pri jes ĉar mi memoras kiam vi kiam vi vizitis la Esperanto-domon. Kaj mi nun skajpumas kun esperantisto el Usono, kiel vi povas vidi, li estas tie. Do vi devas enkonduki vian novan amikon por ni. Via nomo estas Mika, kaj vi estas el Finnlando. Kaj ja, lasu li tuto mi nomo estas Mika, vi estas el Finnlando, kaj mi tio estas el pet veturadas ĉirkaŭ kaj mi restas ĉe la domo de Kajon kaj Yes, ĉar fakte vi ambaŭ uzas la internacian formon de la gestolingvo, ĉu ne? Ja, do ĝi havas malsimilajn nomojn, kelkaj nomas ĝin gestuno, kio estas Esperanta vorto, kaj kelkaj nomas ĝin simple internu. Mi ne scias vere, sed la gesto, la signolingvo signo estas por internacia signolingvo. Ah, interesse. Kai, ĉu ĝuste? Kio estas la nomo de internacia signolingvo en internacia signolingvo? Ve ĝi ne vere estas lingvo, sed surdue ili facile povas kompreni unu la alian, ĉar malgraŭ ili havas malsimilajn lingvojn, ili scias kiujn signojn estas memkompreneblaj, ekzemple tablo, tio estas memkomprenebla, kaj tiaj aferoj. Kaj kuracisto en aŭstralia signolingvo oni faras aŭ se tio ne estas memkomprenebla, sed internacie oni eble farus. Ah, bone. Kaj oni povas kompreni, do tio mi babilas. Kiam li alvenis, mi tuj komprenis lin, sed li iom post iom instruas mi finnlandajn signojn kaj mi instruas al li aŭstraliajn kaj prezentis lin al aŭstraliaj surduloj kaj nun li lernas la ĉion. Sed kiam li alvenis, mi sendis lin al la surda socio, kio estas oficejo por helpi surdulojn, ĉar li bezonas Medicare-karton, tio estas por montri al kuracisto, por en Aŭstralio oni bezonas tion, kaj aliajn dokumentojn por loĝi en Aŭstralio. Do mi prenis lin al la surda socio, tiel ĝi nomiĝas la oficejo, kaj tia virino, kiu laboras tie, ŝi fakte scias finan signolingvon,
do mi rigardis li ili intum ili babilis pri registaraj dokumentoj kaj mi komprenis absolute nenion. Nun ni ĉiuj iras supen por ke ni povas fari komunan foton, memorfoton, mi supozas, kiel vi povas vidi. Ĉiuj estas tie malantaŭ mi. Do kion ni nun faras, Kaja? Do, Kase, mi devas iri liten, ĉar mi ne dormis lastnokte, ĉar mi prenis lin al surda festo en Campbelltown, kaj fek, ni simple ne dormis. Mi fumis multe, kaj drinkis multe, kaj babilis, kaj freneziĝis, kaj kelkaj homoj nudiĝis, kaj mi ne. Bone! Ĉar mi havis koramikinon. Sed fek, Kats. Sed nun mi estas ege laca. Yeah, mi povas vidi tion, ĉar vi komencis dormi dum la prelego de... ne, estas prelego, dum Skype-a. Temis pri vi, kaj... Mi simple bezonis dormi. Do nun ni ĉiuj, aŭ ne ĉiuj, mi kaj Kaja kaj lia amikaĉo eliras por iri al la loka lakta trinkejo, ĉar ni volas havi trinkon antaŭ ol ni ĉiuj foriros kaj faros tion, kion ni volas fari. Kaj poste mi pensas, ke eble mi iros al la kinejo, sed mi ankoraŭ ne pridecidis tion, sed ni vidos. Ĝis! Dankon por via prelego. Fakte prelego estis tre interesa. Mi bedaŭras, ke Marina ne vidis tion. Ne gravas. Nun ni ĉiuj foriras, mi iros al la kinejo kaj ili iros hejmen, do nun ni diros ĝis. Ĉu tio estas ĝis? Bone. Do nun estas la fino de la tago kaj tre baldaŭ mi iros hejmen. Mi nun estas ĉe la stacidomo kaj mi simple atendas la trajnon, sed mi volas montri al vi kelkajn aferojn, kiujn mi lernis hodiaŭ. Do mi lernis kelkajn novajn gestojn el la aŭstralia gesta lingvo kaj ankaŭ el la internacia gesta lingvo, ĉar estas internacia versio de la gesta lingvo. Do ekzemple, la vorto por feki estas tio. Vi simple metas vian dikfingron tie kaj simple faras tion. Tio estas feki. Kaj la alia estas mi amas vin, vi faras tion, mi amas vin. Kaj tamen mi pensas, ke tio estas el Aŭstralio. Tio estas el la internacio. Kaj kio estas la aliaj? Mi lernis jes, la vorto por pedofilio. Mi lernis la vorton en la aŭstralia gestolingvo kaj ankaŭ en la internacia gestolingvo. Do en la aŭstralia gestolingvo ĝi estas unu momenton. Mi pensas, ke ne, mi tute forgesis. Estas tiel. Mi ne povas memori, ĉu mi uzu ĉi tiun fingron aŭ la alian. Ne gravas. Sed en la en unu el la eŭropaj lingvoj aŭ gestolingvoj, mi forgesis kiun, vi devas fari ĉi tion. Kaj laŭ Kaja tio signifas onklo, mi pensas. Kaj kiel vi povas imagi, salivas. Do onklo salivas. Do jen ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi tiklos vin. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar ili estas la plej bonaj homoj en la tuta mondo. Kaj tiuj estas Alexander Tolfes, JZ Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power kaj Tommy Lindsay. Kaj se vi ŝatas mian kanalon, simple iru al la ligilo sube en mia priskribo kaj donu al mi dolaron monate, por ke mi povas plibonigi ĉi tiun kanalon. Do dankon al ĉiuj!